Tenyo yelakpe laipu hüyange subscribers numan moilan te hatüopa channel hüyange hatüopa üla video te pone yahpu üwangne jai tamnang. Tenyih-a ülao kahtoknyu ngaolan ya yepei ok hüyangpoi toman-e shinge üne jai yelak jingne she ngao jai nyi ilak jingne she hatüopa video upload ne mengpu ngohnang. Tüokhei laipulan numan-e hatüopa video te üwang mepu ükim ne ngoi she lailak jingne she hatüo jai tamnang. Wangjai she teman-e KBBB Youth Convention yah-e peiyangki. Ngaiwang-o Monyakshu ching me yahlak she ipu ngaolan moilan-e jai ngohnang pei. Teningpu 69 shepupa Youth Convention-a Wakching Town me 26 to 28 October mong me ngohyangki. Üne toman moilan-e shinglak jingne mewang 68 shepupa Youth Convention-a Shengha Chingnyu me ngohyangki. Hatüo ngohwante toman-e memory jane toman-e shing okpu-a hoyang naitu hatüo shing okyangki. Convention me jampulan üne hatüo me yejam ok yahpoi YouTube me üne ülao social media me laipulan moilan-e hatüo hoyang naitu hatüopa mewang toman-e khongkümpu shingyangki. Tening-o 69 shepupa me Wakching me jampu me toman moilan-e shinge yahpu-a KBBB Youth Secretary Pahaje Wangcha hüyange Jehenao Tinglem imnyi tei ngaipu me ngaipu ngao-a ai she shingne tamnang. Yesikema hahyangki she jaine tamnang hatüo ngaolan phei. Jampulan-o hüke yanyangki, üne yejam okpu toman-o hüke toman-e shing okpu ja ngohyangki. Sha ipu kih-e, toman moilan hatüopa Youth Convention me ome yo ok yahpoi, YouTube me, ülao social media, Facebook kihpu me, WhatsApp kihpu me, toman-e hanghipa lokalaipu, hanghipa ta ngaopu, hüyange khongkümpu ülam lili activities lan toman-e ngepu ja ngohyangki. Hatüolan yo me taowe ngao ja nyi ilak jingne taipu-a Say No to Drugs video jeng me taowe hatüo Konyak jalalan jingne tenyih Say No to Drugs jeng me ja nyi ngao ilak jingne she hatüo video lingpu ngohnang. Hami tao ipu kih-e, toman wangjai she Youth Convention jamnang, hatüo me activities ma linge toman hüke internet me üne social media me toman hüke wangjai she upload ne mengnang. Hüyangpoi laipulan toman-e hanghipa shing ok yahnangki hatüo mepu. Jampulan-e-o hatüopu shing okpu ja ngohya. Hatüo taowe tonghunangki. Ünyei ne Say No to Drugs jeng me video lingyange Konyak ching phi mepu 100 tok te ngohnang ching phi mepu youthlan-e hüke upload pu te laiye tawante juteih mongshanglak ne ünyei ne toman kahtok me nge okpu. Hatüopa üting me ngaingpu yaphan ja ngohnang. Tüokhei hatüo te laiye tawante juteih mongshange taipu. Hatüo jingne taowe ngao ja nyi jalalan jingne, ünyei ne hayinge ngohpu Konyak youthlan jingne, jalalan jingne ngao hu taipu jingne hatüo video ya peipu ngohnang. Youth Convention me wangjai she toman hüke video lan lingyange drugs hahyange noksa phongjong menge tampu, kahta üyin hoi liye taipu hatüo information yahyange toman wangjai she video te leinang. Hatüo video te leiwante 100 kaiye ngohnang chinglan-a. Iman-e upload pu video te leiwante video ja me nehoi tawai muli hahpu noksa mongmeipu yinge. Tawai muli hahpu noksa mongmei sheye, hüyange ja ja te tai ngaowe, ja ja te juteih share ne mengyange ngohpu yinge. Hüyangpoi mongshih ngaipu phei, hüyange saphei yongpu saha phei, hüyange wangnyak yaphan me saha ngohpu video lan toman-e nge ngohnang. Hatüowa üting ngohnang. Tüokih-e, hayinge ngohpalan numan-e-o hatüo video te leipu-a jajang jane te lei. Nang hatüo video te leipu kaiye nange nang ching üyin jingne ülam ja linglak jingne taiya. Hatüo video me sha toman-e ipu kih-e youthlan-e upload ne mengpu video te leitüoh. Üküm yekha me hahpu, tawai muli hahpu kahta iya li taipu lanu ngohnang. Yesikema iya phoyange kapnok me ya taipu ngohnang. Yesikema ite kahtalan-e yao liye, nu-a sake, hüyange yemei yemeipu ngao iye hüke wao tüo shi haine tampu ngenang. Hatüowa üting üja yo. Tawai muli ha ngohpu Konyak jalalan, nange pa taine ok, hatüowa drama hüya, hüyange hatüowa acting hüya she taine ok, hüyangpoi hüke nangte yehahpu kahtalan-e, hüyange society-e nangte hüke leinangpu. Tawai muli ha ngohpu jalalan, Numante kuhpa she nyiknangpu. Nange yewang yengoi she kahtalan-e leinangpu. Nangte ngaolai ipa she kahtalan-e leinangpu. Nange hatüo shingya. Nangte ye-i yeshipu nange shingya. Sha videolan me ngepu kih-e, hatüo kih-e üting me nang üyinte kahtoknyu kahtalan-e leinangpu. Tüokhei, nang shaha ngohwante, shiwante, hatüo videolan-e leiyange, nang mongjang me, üting me taowa, hatüo kihpu hahyinga lanlak she taiyange, mongyongpu phei taiyange, hüke lan oklak. Hüyangpoi nang hatüo kih-e yetai kema, jajang jai rehab camp me taitüoh. Yeshikema nyupalan-e teshinne suggestion, yeshikema advice phatüoh. Shimpa shimnyulan-e te teshinne nangte advice phatüoh. Nang mongjang me hatüo lanlak. Üting me korsam hahpu yenang kema nang lanne yoklak. Nang üyin-a nange linglak ngohnang. Tüokhei, hahying ngohpu Konyak jalalan, tawai muli jonyange, wangnyak-a wangngai kih-e, wangngai-a wangnyak kih-e keme yongpulan, chingmei lam linge, nang üyin-a nange hei linglak ngohnang. Tüokhei, tenyih KBB lan-e upload pu videos lante leiyange, taowe-o, Konyak jalalan jingne, ünyei ne tawai muli ha keme yongpu kahtalan jingne, ngao jai nyi ilak jingne, taipu jingne hatüo video yah peinang. Taowe i taiwante yewang yengoipu, hüyange numan-e hatüo kan me hüke iha shepu ngohnang ok. Yangpu hatüowa numan-e shinge yahyange, üne yewang yengoipu ngaolan ngoh kema, hatüo nange ümeang winyange, ünyei ne hahying ngohpu Konyak jalalan, taowe ipu me nange shinge yahlak, nange ja yahlak, üting me nange yakyu-e, mong jonge linglak toishao ütam ngoh kema, hüke lingkeo she tenyihpu video kaiye leipu moilan te nan phengpu ngaolan, üne hüke teman-e shinge yahlak, üne ja yahlak jingne she ngaolan ütam iyange hatüo video upload ne mengpu ngohnang. Video halan me shonnang, leipu moilan te minyong phanang.